بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Веза-Сийлахь волчу Дала шен Къуръан чохь Суратул-Муъминунехь 99-гӀа, 100-гӀа долчу аятехь дуьйцу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Цхьана адамийн валар деъча боху, и адам делча, оцу адамо олу: «ХӀай сан Дела, дуьнен чу юхаверзавехьа со», олу адамо. ХӀунда верзаво? Бахам гулбан, я дуьнен чохь цхьа планаш хӀитто, я дуьнен чохь дахар дӀанисдан, ира луъуш хуьлу и дуьнен чу юхаверза, ца хуьлу. «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Дуьнен чохь айса сайна йолу Ӏамал юха дӀайийр яра аса. Айса сайначунна дохко а ваьлла, юха Ӏамал йийр яра ша. Ӏамал ян дуьнен чу юха вахийтахьа со. Хьо реза ву, дуьнен чу юха вахийтахьа со, эр ду адамо ша делча. «كلا», боху Дала. «إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون». Ах дуьнен чу юха вогӀийла хир дац. Оцу барзахехь хир ву, барзах дахарехь хир ву, къематде даллалц. Дуьнен чу юха вогӀур вац хьо. Хьан тептар чекхдалла сецца. Иза бусалба наха доьшуш Къуръан аят ду, бусалба нах кхеташ бу цунах. Делахь хӀора бусалба стага ойла йича, хӀора тӀедогӀуш долу де Делера ниӀмат ду, Дала хьуна луш ниӀмат ду иза, ша реза ван хан ю хьуна луш, бусалба стагана. ХӀора тӀейогӀуш йолу буьйса оцу адамах Дала беш къинхетам бу. Оцу адаман луш хан ю Дала. Оцу дуьнен чохь цо доккхуш долу, догӀуш долчу деношкахь, цо йохуш йолчу буьйсанашкахь ша реза ван хан луш ю адаман, хӀора бусалба стагана дуй. ХӀора бусалба стага шена тӀедогӀуш, хӀора дийнахь шена тӀедиллина долу Ӏибадат леладар, Дала тӀедиллина долу Ӏибадат лелийна а ца Ӏаш, кхин а соввала Дела реза ван хьажа везаш ву бусалба стаг дуй. Дала шена дохкуьйтуш долу деношкахь, шена йохкуьйтуш йолчу буьйсанашкахь, шена хьайогӀуьйтуш долу денош, кӀирнаш, беттанаш, оцу шерашкахь бусалба стага хӀара Делера ду-кх, Дала шена хан юкъа елла ша реза ван, и Дела реза ван хьажа везаш ву бусалба стаг дуй. И хан эрна а ца йойуш дуй, Дела реза волчу некъа тӀехь яккхар. Далла хастам беш, сайн къамел чекхдоккху ас. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.